Baengh orn taux mbuo zuangx muoz-doic oc. Ih hnoi yie zipv duqv norm video jauv deix fangx. Mv dauh gorx naaiv ninh heuc Bienh Saeng Mingh yiem naaiv Laauh Guoqv deic-bung. Mv dauh gorx naaiv ninh fungx duqv norm video jauv deix fangx daaih bun yie gapv benx yietc norm video an jienv naaiv YouTube bun mbuo muoz-doic yiem go yiem fatv duqv mangc oc. Mv norm video naaiv gorngv daaih mbuo nyei Bienh Hungh lingh miuc yiem naaiv Laauh Guoqv deic-bung hnangv haaix nor. Mbuo muoz-doic lomh nzoih dangh mangc oc. Baengh orn, baengh orn. O, ih hnoi naaiv yiem naaiv nziaauc mingh Bienh Hungh lingh miuc nzuonx daaih, 6 hlaax saeng-yietv. O, mingh taux mv baac wuov hungh, maaih mienh gorngv maiv oix mingh buov hung, liemh go oc. Maaih deix go gorqv mingh fatv gorqv mingh. Zoux longx maiv maaih guangc mienh muoz. Naaiv lungh ndiev wuov, haaix dauh mingh gorqv haaix dauh hiuv, mingh ศึกษา. Mienh yiem seix zaangc naaic, haaix dauh mv mingh gorqv mv hiuv. Oix haaix nyungc mingh hoqc haaix nyungc, oix haaix nyungc gorqv mingh muangx haaix nyungc. Miuc ceix ziangx, muangx haaix nyungc gorqv mingh norm ziangh hoc maaih โอกาส, haaix dauh mingh duqv taux deix. Duqv zuqc mingh buov hung yiem Bienh Hungh lingh miuc, duqv camv nyungc mienh muoz สาระ nauv huqv. Maaih camv nyungc yaauc mienh muoz. Yietc daaih muangx gaax, Saeng Mingh gorngv haaix nyungc. Mingh gaax Bienh Hungh lingh miuc zuotc duqv camv nyungc nyei daaih gorngv lorqc. Mienh muoz, haic ndov. Ih hnoi naaiv gorngv taux seix zaangc nyei jauv naaiv nangh, gorngv taux ประเทศลาว. Mbuo Iu-Mienh yiem ประเทศลาว deix, yietc daaih กดไลค์ กดแชร์ dauh muangx haaix nyungc aqv. Maaih camv nyungc mienh muoz. Lungh ndiev naaiv oc, mbuo yiem ประเทศลาว mv guanh naaiv, Iu-Mienh wuov, Iu-Mienh yiem ประเทศลาว deix wuov, เมืองลาว wuov, จ่ายเงินกีบลาว deix wuov, yiem ประเทศลาว guanh oc, mbuo muangx aqv. Saeng Mingh mingh Bienh Hungh lingh miuc, heuc haaix dauh mingh haaix dauh yaac maiv oix mingh. Mingh taux maaih deix gorqv mv muangx gorqv mv hiuv, mv ศึกษา haaix nyungc gorqv mv hiuv. Mv hiuv duqv gorngv lungh ndiev naaic hnangv nor yiem hnangv nor nyanc. Lungh njang gorqv njang, lungh hmuangx gorqv hmuangx, duih mbiungc gorqv duih mbiungc, nyutc jorm gorqv nyutc jorm hnangv, hiuv gorngv lungh ndiev naaiv ninh haih goiv yienc ndongc haaix orqc. Mbuo haaix dauh mingh buov hung, haaix dauh yaac maiv oix mingh. Mbuo haaix dauh mingh muangx fin gorngv lungh ndiev sic yaac maiv maaih haaix dauh oix mingh. O, mbuo mienh naaiv se yiem lungh ndiev se mv hnangv doic orqc. Maaih deix mingh liuz nzuonx daaih mv ko lo yietc joux bun doic muangx gorqv maaih. Ninh mingh ninh ganh hiuv liuz ga'lauv. Dapv jienv ninh mbu'jorngx buix nzuonx ninh ga'lauv. Fin gorngv lungh ndiev haaix nyungc longx ndongc haaix nor gorqv, mv ko lo, mv mbuox haaix dauh. กดไลค์ กดแชร์ faaux daaih, zatv mbu'ndoqc nyeic faaux daaih mienh muoz muangx fai. Gorngv maaih mbuo gorngv wuov, o, muangx nyei lungh ndiev sic se gorngv deix dien. Gorngv mv baac dauh zatv mbu'ndoqc nyeic faaux liuz yaac ndamv lamh gorngv baac dauh muangx lorqc mienh muoz. Gorngv daaih lungh ndiev mienh yaac maiv oix muangx. Haaix dauh bietv duqv muangx naaic weic longx ndov mienh muoz. Bieqc daaih zungv zuqc mingh Bienh Hungh lingh miuc saeng-mingx mingh nongx haic nyei. Lungh ndorm 6 โมง 7, 8 โมง mingh taux jiex 7, 4, 5 โมง yietc hnoi hmuangx. Mingh yietc tiuv naaic maiv maaih laanh i laanh nyaanh zungv nzuonx taux biauv gorx. Dorh ganh nyei cie mingh naaic, zeiz la'guaih mingh haih nzaauc gorx mingh Bienh Hungh lingh miuc naaic. Sai zinh sai nyaanh sai ziangh hoc sai เวลา จน duqv yietc nyungc jauv dorh nzuonx daaih gorngv bun mbuo muangx nor la'gorngv hec mborqc. Haaix dauh eix duqv zuqc muangx wuov deix zatv mbu'ndoqc nyeic faaux daaih bun กำลังใจ daaih maah. Bun กำลังใจ mv gorngv gorx. Lungh ndiev goiv yienc mienh muoz. ประเทศลาว naaiv, o, mv zeiz hec. Haaix dauh maaih dorn maaih sieqv, กำลัง doqc sou wuov, hoqc guai wuov, hoqc daaih mingh zoux การ nyanc wuov, zoux gong yiem บริษัท fai zoux haaix nyungc wuov. ประเทศลาว naaiv อนาคต naaiv, haaix dauh mingh hoqc Janx-Kaeqv benx longx ndov mienh muoz, fungx fu'jueiv mingh hoqc Janx-Kaeqv ndov. Mv gorngv dorn mv gorngv sieqv, อนาคต naaiv daaih benx Janx-Kaeqv nyei deic-bung oc, mv zeiz Janx-Kaeqv gunv lorqc, benx Janx-Kaeqv nyei deic-bung. Lorz nyanc lorz hopv mv haih Janx-Kaeqv waac, lorz mv duqv nyanc aqv. Maaih mbu'ziex hnyangx lorqc. Benx Janx-Kaeqv nyei mungv aqv. Leiz-fingx naaic se Janx-Laauv nyei leiz-fingx se daaih yiem hnangv loz beiv lorqc. Gorngv ninh mbuo haih บริหารประเทศ naaic. แต่ว่า lorz nyanc lorz hopv naaiv aqc loh. Gorngv mbuo mingh hoqc Janx-Kaeqv, hoqc Janx-Kaeqv nzaangc wuov, Janx-Kaeqv nyei nzaangc wuov, hoqc daaih liuz lorz nyanc yiem naaiv Laauh deic-bung wuov, ประเทศลาว wuov. อนาคต naaiv haaix dauh mv haih Janx-Kaeqv waac, mv haih Janx-Kaeqv nzaangc, daaih lorz nyanc aqc lauh. Maaic gong zungv mv lorz mv buatc dorngx maaic lauh. Mbuo hiuv aac, naaic อนาคต nyei jauv. Janx-Kaeqv bieqc daaih naaiv deic-bung camv daaih liuz lorz nyanc aqc lauh. Haaix dauh maaih dorn maaih sieqv fungx mingh hoqc Janx-Kaeqv ndov. Mv deix naaiv lungh zaangc nor buatc อนาคต lauh. Haaix dauh mingh hoqc Janx-Kaeqv weic longx, hoqc Janx-Kaeqv nzaangc wuov, maaih sieqv maaih dorn กำลัง hoqc sou wuov, fungx mingh hoqc wuov. Gorngv bun mbuo muangx i joux lorqc. Mingh gau mv baac duqv camv nyungc nyei lorqc, fin njiec daaih zunh lungh ndiev naaic. Diuh nyungc wuov, mv gorngv tuov, gorngv dongh wuov fu'jueiv hoqc sou hoqc nzaangc อนาคต lorz duqv nyanc wuov saah. Liuz nyaanh gipv naaic, อนาคต gorngv hungh jaa ninh mbuo gorngv duqv horpc mv baac nzunc baav se noic duqv ninh yiem nyei. Gorngv gorngv mv horpc caux diuh fingx wuov ชายแดน dorh ชายแดน wuov gorngv mv horpc naaic, nyaanh gipv naaiv daaih mv hec maaiz nyanc aqv saah. Lorz naaic kouv nyei lorqc. Lorz duqv daaih ziangh ndui nyei maaiz duqv nzormc feix nyanc wuov. Hiuv mborqc, ngaih ndov. Gorngv taux nyaanh nyei jauv naaiv, haaix dauh haih siou liuz gorn daaih longx, haih siou, mv haih gorngv. อนาคต naaic jiex mbong zaangc nyei mienh njiec yiem mungv zaangc, mungv zaangc nyei zuqc faaux gemh faaux mbouc mv hiuv. Haaix dauh haih siou nyaanh liuz gorqv longx siou jiem wuov. Gorngv mv haih siou jiem, siou deix nyaanh gipv naaic, haih gorngv loz อนาคต naaic, laaix zinh laaix nyaanh naaic, ndortv naanc saah. Hnangv loz-hnoi wuov, butv-boi mai wuov, ih dangh tiuv nyaanh, ziangh mbuoqc nyaanh zoi guangc wuov ndau la'laah saah. Naaiv ninh se mv tengx kanv naaic lorqc, ninh zanc cung, maaiz hnyungv ndutv. Ninh waac อนาคต naaic, maaih deix zornc duqv nyaanh maaiz jiem siou อย่างเดียว. Gorngv haaix dauh maaiz duqv jiem siou camv se dongh dauh nzuqc baav hnamv duqv zuqc jauv. Gorngv mv zeiz hnangv naaic liuz mv haih gorngv loh. Mingh gau mv baan naaiv duqv mbuo naaic hnangv lorqc. Camv nyei lorqc diuh nyungc naaic. Gorngv dongh wuov mbuo daa henx wuov saah, daa mv henx nyungc naaic mv oix gorngv. Gorngv dongh nyaanh nyei jauv fai fu'jueiv mingh hoqc nyei jauv naaiv, gorngv mingh hoqc diuh norm deic-bung naaic mv yaauc ndouv mingh muoz. Yiem mienh oix hnangv fu'jueiv naaic, hoqc jaax-kaeqv อย่างเดียว, lorz duqv nyaanh. อนาคต naaic, ประเทศลาว naaiv ziouc benx jaax-kaeqv mungv lorqc. Hiuv mbuo mingh muoz, maaih zinh maaih nyaanh maaiz ndau an ndouv. Ndau naaic maaiz jangv ndongc haaix yaac mv dorngc. Jiem naaic maaiz camv ndongc haaix mv dorngc. Gorngv siou nyaanh gipv ih hnoi naaic hiuv saah. Nanv jienv ziangh mbuoqc nyei maaiz duqv nzomc feu nyanc hnangv gorngv kouv mbuo mienh. Gorngv daaih haaix dauh lorqc, laauh daaih mienh muangx liuz oix nongc hnyungv zuotc nongc, mv nongc ninh gorqv-baac orqc. Saeng-mingx mingh gorqv duqv i joux lorqc. Buov hung wuov, Bienh Hungh lingh miuc wuov, fin ziouc daaih gorngv อนาคต wuov. Gorngv อนาคต nyei jauv wuov, วางแผน bun mbuo mienh fingx longc wuov. Fu'jueiv naaic zuqc mingh hoqc jaax-kaeqv sou ndouv. Hoqc diuh nyungc naaic mv ndongc haaix lorqc ndouv. บ้านเมือง se เปลี่ยนแปลง mingh ทุกอย่าง เปลี่ยนแปลง nzengc nyei naaiv lungh ndiev naaic. Luonv daaih zinh nyaanh yaac mv คงที่. Zinh nyaanh gorqv mv คงที่, maaiz la'maaic ga'naaiv gorqv ndortv jienv buonv mingh. Maaiz la'mbie yietc laang 200,000 lengh dangh maaic jienv mingh 200,000 300,000 mv hiuv. Maaiz la'mbie maaic mienh zungv ndortv buonv. Ndortv minc zinh lorqc, maaiz yietc duqv hitv dangh daaih zuqc tipv nyaanh i duqv. Maaiz cingx duqv nyanc. Maaic mbie nyei mienh zungv ziex norm สาขา mau nzengc. Maaic mbie zungv yangh ndortv buonv minc zinh. Hungh haic ndouv. Gorngv maaiz nyaanh mbaatv, maaiz nyaanh mbaatv nyei ga'naaiv mv ndortv buonv mienh muoz. Maaiz nyaanh gipv, maaiz nyaanh mbaatv daaih maaic nongc nyaanh gipv daaih mingh tiuv mv duqv lorqc. Ndortv minc zinh lorqc, mv gorngv leic aqv mienh muoz. Gorngv deix dien bun mbuo muangx, mingh gau Bienh Hungh lingh miuc haiz haaix nyungc. Lakv lakv naaic, fungx fu'jueiv hoqc jaax-kaeqv ndouv mienh muoz. Dongh naaic nduqc diuc hnangv lorqc, สำคัญ jiex. Lorz nyanc อนาคต cingx duqv. Zeiz naaic hitv dangh liemh gong haih maaic aqv. Baengh orn mienh muoz.